Bismillahirrahmanirrahim. Muzina la Mulungu wachifundo wachisoni. Sabbih isma rabbikal a'la. Lemekeza zina la Mbuye wako wapamwamba. Alladhi khalaqa fasawwa. Amene adalenga chilichonse ndi kuchikonza bwinobwino nkalengedwe kabwino. Walladhi qaddara fahada. Amene adalamulira chilichonse zochita zake ndi kuchiwongolera. Walladhi akhraja almar'a. Ndiye mwenso akumeresa nsipu. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Ndipo amawumisa kukhala owuma ndi odera. Sanuqri'uka fala tansa. Takulakatulira chivumbuluso chathu ndipo suiwala. Illa ma sha'a Allah. Kupatula chimene wafuna Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Amaziwa zoonekera ndi zimene zabisika. Wa nuyassiruka lil yusra. Ndipo tikufewesera njira yochita zinthu zabwino. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Akumbuse wanthu powalalikira ngati ukumbusa kuthandiza. Sayadhakkaru man yakhsha. Palibe chikayiko ulalikiwo aukumbukira amene akuopa Allah. Wa yatajannabuha al-ashqa. Ndipo wamavuto ambiri azitarikitsa ndi ulalikiwo. Alladhi yasla an-nara al-kubra. Amene azalowa ku moto waukulu. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Ndipo sakafa mmenemo ndi kupumula ku mazunzo. Ndinso sakakhala ndi moyo wa mtendere. Qad aflaha man tazakka. Ndithu wopambana amene waziyeresa ku machimo. Wa dhakara isma rabbih fasalla. Ndi kukumbukira zina la Mbuye wake uku akupemphera. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Koma inu mukukonda kwambiri moyo wa dziko lapansi. Wal-akhiratu khayrun wa abqa. Pamene moyo wa tsiku lomaliza ndi wabwino kwambiri ndinso wamuyaya. Inna hadha la fi as-suhufi al-ula. Ndithu izi mukuwuzidwa mu Qur'anizi zilipo m'mabuku oyamba akale. Suhufi Ibrahima wa Musa. Mabuku a Abrahamu ndi Mose.